netizen membicarakan Bongsu dan Zayan Zodiac gara-gara Zayan terlihat mengorok saat sedang live, hingga membuat Bongsu kaget. Pada 11 Januari, para member Zodiac melakukan live di YouTube mereka, lalu dilanjut dengan kembali live di Instagram resmi Zodiac. Live tersebut diadakan dalam rangka para member merayakan ulang tahun salah satu member Zodiac, yaitu Sing, di mana live diawali dengan memperlihatkan para member yang makan bersama. Usai makan, mereka berinteraksi dengan para penggemar dengan membaca kolom komentar. Zayan yang duduk di sebelah Bongsu menarik perhatian para netizen. Hal itu gara-gara tingkah usil Zayan yang pura-pura tidur hingga mengorok dan mengeluarkan suara berbunyi ngok. Mengetahui hal tersebut, Bongsu pun merasa kaget dan langsung menoleh ke Zayan. Dengan wajah jahilnya, Zayan kemudian tersenyum usil menghadap ke kamera. Video tersebut pun banyak dibagikan ulang oleh para penggemar hingga menarik perhatian para netizen. Banyak netizen yang dibuat tertawa oleh tingkah Zayan yang selalu random ketika live. Berikut beberapa komentar netizen. Aku masih tidak menyangka mengidolakan orang yang kerendomannya sudah tidak bisa ditolong lagi. Ini lucu sekali, Zayan kenyang dan langsung mengorok hingga membuat Bongsu kaget. Zayan sungguh tidak ada jaim-jaimnya, Bongsu sampai kaget seperti itu. Setiap live, aku pasti menunggu momen random yang akan dikeluarkan Zayan. Ada-ada saja tingkahnya, ini sangat membuatku tertawa. Berikut cuplikan videonya. Hello. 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 Hello.